Chapter 3, The Survivors. Saejima? What? Matsuya? He's naked, oh shit. It is Katsuya. There's a crane. Why do I get a Mine vibe from him? A Mine vibe. From Yakuza 3. What? Suka. Whatever, man. Akiyama ga shachou ni atta ka? Wakatta. それじゃあ例の計画進めてくれ。Is his face from a real person? I'm wondering. キリュウさん。どうした？ちょっとテレビつけさせてもらえませんか？こいつはこれがあの勝也ですよ、今回の T セットのメジャーデビューコンサートは急遽決定したものです。関西のテレビ局で放映されていたプリンセスリーグの決勝で活躍したダイナチェアさん所属の沢村遥さんが日本ドームでのメジャーデビューコンサートを予定していたのですが、その都合がつかなくなってしまったことから急遽決勝で対戦した T セットが代わりにコンサートをする運びとなりました。それでは本当に緊急なコンサート開催になると。ええ、そういうことになりますね。ですが T セットの2人はすでにとある著名の先生から楽曲提供を受けメジャーデビューする予定になってましたから、コンサートの開催自体に問題はありません。私ども大阪芸能としてはまあ、これをラッキーなきっかけとして、沢村遥さんには申し訳ないんですが。というわけだ。今のやつが勝也か。あいつが森永の兄貴を殺した男ってわけっすね。まだ確証は持てない。だがタレコミによりゃ現在警察は勝也を森永殺しの重要参考人としてマークしているのは間違いないようだ。 I forgot that森永is...どこ行くギエ。They said、カツヤのとこに決まってるじゃないですか。やつはこの上のホテルに泊まってるんすよね。だったら今すぐ殴りに行けば。その体でか。俺が行く。え？冴島さんが。お前は警察行って森永の亡骸に手合わせたってこい。それが今のお前ができることや。でもたった一人の兄弟やったんやろ。せやったら見送ってやってこい。はい。どうしますか、キリュウさん。行くしかないだろう。これはあの男のサインだ。サイン？登場会乗っ取り計画に合わせて自らメディアに登場して存在をアピールする。あの勝也って男は呼んでるんだよ。敵も味方も自分のところに集めるためにな。キリュウさん、どちらへ。ババ、お前は残ってくれ。え、でも一つお前に。 Let the man do their job。 なんですか。あさって日本ドームでコンサートをやることになっていた沢村遥か、あいつに会って伝えてほしいことがある。え、もしかしてキリュウさんそのこと知り合いなんですか。ああ、話せば長くなる関係だ。それで伝えてほしいこととは。諦めるなとな。それだけですか。ああ、それだけだ。It's quite simple, but okay. You take that and change characters now.
Let's head for Kamurocho Hills. Let's go back to the village. I just want to say what's up. Okay, let's see the 13 out of 15, 12 out of 15, 13, 15, 16, 18. Dance battle stories. Main missions. Yeah, nah. I'm just gonna go straight to the mission. I'm sorry, Sajima. I'm contemplating, but nah. Don't worry, but by the time, we'll do a second playthrough. I'm gonna do you, man. I'm gonna do you so much. What? Oh, okay. Perfect. So this one. No one saw that T-set concert coming. Katsuya really knows how to work his ankle. What about Haruka Sawamura? She had all that good press after winning the Princess League. Is she just going to fade away? Who knows, it sounds like she signed up for a tiny production agency as president of herself not too long ago. I'm betting her career is over. Yo! What? The industry is a cruel world. Don't say that, man. Was a mistake. Spam ages now. It's Park Boulevard. The hell is this? If all the stores are closed, why'd those guys go in just now? They didn't look like maintenance men. My guess is Yakuza. It's not fair. I was really looking forward to going out today. It's alright. We'll just have to shop somewhere else now. How about Le March? You said you were looking for a handbag? Kideku. Okay, come. Let's save first. I think I am ready physically, but I need to there's no save point nearby. Really? Holy shit, I need to save. Let's go to the bottom exit. At least safe, and then we go back to use the item box, save, use the item box, save. What the hell? I have a feeling we can finish this game today, obviously, because I'm speed running through the story and sacrificing Saejima's
hunting mission. Let's go. Yes. Oh, it's all. Let's go. From this battle on, you will be able to sell it. You know what? I'm gonna use. Kill you. I'm gonna just kill you because he's the, like, the face of Yakuza. I'm sorry, Saijima, but yeah, head to the top floor. Oh, it's right there. Okay, okay. We do need to defeat all of them. I need to. About this one, right? It's so hard to build it up again. Plus, it has the same button press with Agate Drop. Of course, you'll tend to mistake one from the other. Level up. Yep, let's level up. Let's get some of the abilities. Outside of his items. Okay.
brutal. Used to choose. This is too easy, man. I just need to like grind it. But it's nice to see. Holy shit, that was brutal. Oh my god, what the fuck is this? Nice kitty. The
just have to go up here and fight them. Get the fuck out of here. This way, I want to explore. See if we can find anything. Wait, hold it. Floor this is, but you're definitely dead. You must be your never killed. That works too. I wanna drop him on top of the body. Again. Button for Tiger Drop and Dragon King Acid. Just came, man. Is there something here? Oh, okay. Why is this reminds me of the early Yakuza? Who the hell? Murata? One Punch Man on guards? I'll take that. Let's see.
Tiger Glove. It will be so good, man. That reminds me of the Yakuza 1, yeah. Okay. Where they pass through building constructions. Gashide. You are a one stylish person. This is one gun. I need to get rid of the small one first. Nice one. Finally, a working target. Facing time? No? Okay, let's. So I have a lot of items. Let's have some space. What? Get down. Let's hear.
kicking them, might kick him. Wow, James Bond villain much? Omaega Katsuya. Omachi shite imashita yo. Kiryu Kazuma-san. Saejima. Yahari omae mo kita ka. Saa Katsuya. Iroiro hanashi o kikasete morau ka. Toujoukai o nottoro to shite ita omae ga どうして俺たちをおびき出すようなことをしたのか。お話しするには役者がもう一人足りません。じゃあ、そろそろ来ると思いますが。A certain eye patch guy? どういうことなんや！勝つや！このボギー！Oh no！ キルラン、それにそっちは確か冴島。さあ、これで役者が揃いました。Watase is the final piece. ここでは少し手狭です。場所を移しませんか？わお。What is this doing to? さあ、わけを聞かせてもらおうやないか、かっちゃん。福岡での騒動、それに札幌での真島殺し、全部かっちゃん、お前が登場会乗っ取るために書いた絵なんか。やはりそういうことになっているんですね。はっきり言いましょう。違います。There's someone. それじゃあなぜ、I rap. わざわざ俺たちをおびき出すような真似をしたんだ。そうしないと黒幕の正体を知ることができないと思ったからです。黒幕やと。そうです。福岡での堂島会長、山笠組まだらめ組長の暗殺計画。それに札幌での真島五郎暗殺、そして名古屋での安住高知東条会大見連合両幹部の事故死、全ては東条会と大見連合を潰すためにある男によって仕組まれた計画だったんですよ。どういうこっちゃ、分かるように説明せ。それが私にも分からないんです。どうしてあの人がこんなことまでして私たちを戦わせる必要があったのか。その謎を知るためにも
私たちはここで殺し合わないとならない。殺し合うだと？ええ、おそらくこの事件の黒幕の本当の目的は私たち4人の死です。それもただの死じゃない。ここで直接殺させ合う必要があるんです。漁夫の利ちゅうやつか。平たく言えばそうでしょう。黒幕は近江連合の最大勢力である渡瀬組と大阪工業、それに東条会の象徴とも言うべき桐生さんと冴島さんを相打ちさせた後で、その全てを奪い取るつもりなんですよ。最小限の労力でね。そこまで分かっているならどうして敵の計画に乗るように動いたんだ？そうでもしなければ敵も正体を表してくれませんからね。私の推測が当たっていれば敵は猜疑心の塊のような人だ。おそらく私たちの戦いが終わった後姿を現すはずです。誰なんだ？お前の頭の中にある黒幕ってのは。それは言っても意味がないでしょう。今俺たちにできることは戦うことだけです。全ての答えを見ることができるのは戦い終わって生き残った人間だけ。 What? Are we like pretend?We haven't seen what Tass is what. なんやこっちゃ。喧嘩嫌いのお前にしては珍しいじゃないか。やる気なんか。せっかくこのメンツが揃ったんだ。理由はどうあれ血が騒ぐのは極道ってもんじゃないですか。渡瀬の兄貴。まあ。それはそう。Alright, I don't recognize the tattoo, but okay. 敵の手のひらで思いっきり踊るっちゅうのは。渡せ。どっちにしろ遅かれ早かれあんたとは戦う必要があったんや。今ここでやり合うのも悪ない。So is this gonna be two on two?この4人が本気で戦えば皆無傷ってわけにはいかないでしょう。最悪全員相打ち。This is gonna be one. 殺し合うことになってしまうかもしれない。でもこの中の誰か一人が生き残ればその男は黒幕の正体を知ることができる。どうでしょう、こうしませんか。もしも自分が生き残った場合は責任を持って今回の東条近江の揉めそのケツを拭くと。俺はそれでいい。西島その代わり俺が生き残った時は東条会も近江連合も丸ごと一緒に潰してしまうかもしれん。俺は細かい計算はできへんからな。それでもええか。お好きに。勝ち残ったやつにはそのぐらいの権利はあるでしょう。上等へ。つくづくバカな連中だな。要は喧嘩がしてだけなんじゃねえのかお前ら。一つ忘れてるぜ。俺はお前たちよりずっと喧嘩に飢えてきたってこと。キリュウは。Suddenly kill you. いつからやるんだ。
俺はいつ始めてもいい。サムブのファン、サイジュマト。お相手するぜ。And I wonder if 俺が相手し what happened if I 映画活や。どうぞ。サイジュマト the first。俺はサイジュマさんとやらせてもらいます。おお、OK、OK、OK。サイジュマさん、好きにせ。So Katsuya versus Saijima. 蹴りをつけましょう。はあ。Kiryu. 誰が一番強いのか。Versus Watase. Oh, I'm gonna. 誰がこの事件の幕を引く男なのか。Call both of them. 手加減はなしだ。殺すつもりでかかってこい。Anime intro. Here we go.Nice one. Masaru Watase. This blood is quite okay. Very metallical. Saijima. Okay. This is very like systematic. One down. Okay, let's go. But that will keep Katsuya. Okay. Well, Saijima, I don't have target drop, so this might be a little bit grindy.
essence. Okay, okay. Alright. Sagima have the Sagima up to. Oh, Kirish. Okay. Oh shit. I keep doing the target drop. Get out of Sagima. A good finisher too. What? Nokotta no wa. Okay, I'm gonna use Kiryu. So ya na. From this battle on, you will be able. Oh, this is a voice. This is actually like a. First ever choice that we made throughout the series. That kind of affect the story, I guess. It depends what happened after this. So let's just get it. One, because he's the face of Yakuza. Two, because he's. You have a lot more. You have a better skill set. 本気でやりようてみたいと思うとった。行くで、キリュウ。 Tiger Sagima. Just in case. Right after. Focus now. Something is happening outside. Wait, I'll track it. Donai suru Kiryu. Soro soro dochi ga taurete mo okashinai de. Okay, it doesn't matter, I guess. What choice I make. Kurumaku ga yatte kuru made. They're both going down. Can't stop.
そうやな。ほな、行くで。その必要はねえ。I wonder who that is. Yeah, forgot about him. The detective guy. Yep. やっぱり東京に来てくれたんだな。Actually, Kiryu deduced it during the Shinada chapters. なんでここに？お前は。不敬四かな。違う、あいつはデカなんかやない。あれはうちの親父。親父？まさか。そう、彼がこの事件の黒幕。Why don't you? 七代目大見連合会長。 What? 黒沢翼本人です。あいつが芹沢大海連合の会長。 The fuck? ん？今度は足か。やっぱり距離があるとうまく当たんねえな。くそ。おっと、まだネタバラシが終わってねえ。しばらくじっとしといてくれよ、四代目。弾はあと2発入ってる。話を聞いた後、今度はちゃんと頭打ち抜いてやるからよ。Interesting. どういうことや。これどういうことなんや、親父。お、その様子じゃ全く気づいてなかったようだな。お前を若頭にさせた甲斐があったってもんだぜ。組織のナンバー2がお前みたいなバカなら、その下の連中を騙すのも簡単だからな。親父。まあ、そっちの色男は気づいていたようだがな、勝也。何なんだ、お前の目的は。俺ら東条会側の人間を殺す理由は分かる。だが渡瀬や加瀬はお前の子分だろう。なのになぜ子分、こいつら。フフフフ。俺はもっとドライでね、俺が7代目になった時からずっとこいつらを子分だと思ったことなんてなかったよ。なんやと。それが親父分の言う言葉か。手駒さ、こいつらは花から手駒。今夜ここでお前らと一緒に死んでもらうために利用しただけだ。まあ捨て駒にしちゃよく働いてくれたがね。What? Are you gonna jump? No. Oji, Oji, tell me. Orang ko to kenasu no akamae. Seigedo anta, itte nani ga shitakatta ne? Watase no aniki.今めっちゃ寂しいね。俺、あんたの命令やったらどないなことでもやってきた。あんたを担いで日本一の子分になるんが俺の夢やったからや。せやのに、なんで何も相談してくれへんかったんや。ああ、親父。それだよ、お前の魅力が邪魔だったんだよ。
ありがとう。語尾も売らなきゃ計算もしねえ。てめえの好きなように暴れて好きなように動くだけだ。だがそれでもお前の周りには人が集まっていく。お前の魅力に引きつけられてな。勝也にしてもそうだ。着飾って見てはいるものの、やり方は渡すと同じ。てめえのカリスマだけで組織が動くもんだと思ってやがる。俺はな、お前らみてえに泥も飲むことなく、てめえのカリスマだけで綺麗に極道やってるやつが大嫌いなんだよ。親父、いいか、ヤクザってのは所詮バカの集まりだ。だが組長ってのはそんなバカども操ってなんぼだ。いくらてめえにカリスマがあったところで、そのカリスマに群がったバカどもは組織にとってはクズにしか過ぎない。知恵のねえヤクザはただのゴミだ。お前らのやり方じゃ、このまま極道社会がゴミだめになっちまうんだよ。強いやつと喧嘩したい、親友を守りたい、夢を託したい、命を張りたい。お前らが夢を語れば語るほど、その夢にバカが群がっていく。だがそのバカは金も稼げない大バカ野郎たちだ。これ以上お前らがいるとな、目障りなんだよ。まずはお前からだ。死ね。よかった。かっちゃん。おい、かっちゃん、しっかりせよ。おい、なんでや、かっちゃん、なんで俺のこと守ったんや。おい、だって兄貴がいなかったら、8代目ついてくの。さい、必ず。分かった、分かったから死ぬな、かっちゃん。おい、かっちゃん、おい、かっちゃん。Is pissed. Are we gonna fight Kurosawa then? Are we gonna fight him? Or is this just all cutscene? Yurusane. Omae dake wa zettai ni. Ima kara sochi itte ketchuku tsuketaru wa.決着か、バカらしい。そんなボロボロの体でよくそんなセリフが吐けたもんだな。明けま、死なだ。まだ弾は一発残ってる。先に死にてえ方は手を挙げろ。なら俺が死のうか。一ヶ月ぶりですかね。よう、黒沢会長。大吾、堂島、大吾、大吾。Okay, we still have one chapter left.どうしてここが。 So it must be for this one. 青山の裏切りに気づいた。黒沢。ずっとあなたのことを追いかけてたんでね。
少し時間がかかってしまいましたが。追いかけるだと？ええ、名古屋でうちの安住と近江連合の高知が殺されたことで確信しました。今回の一連の騒動、東条会の地方組織との杯交渉、それを阻止しようとする近江連合という敵対構図があるのか。なぜか名古屋では東条会と近江連合の両幹部が殺されるという事態が起こった。これまで実態のなかった名古屋組が急に動き出したのには何か理由があるはず。それを探る必要がありました。じゃあ名古屋で品田っていう元野球選手使って名古屋組のことを調べてた男ってのは？俺です。名古屋組を背後で動かしてる人間は誰か、それが分かれば今回の騒動をコントロールしようとしてる人間も誰か分かる。そういうことです。おかげでこうしてあなたにたどり着くことができました。なるほどね。どこで俺が怪しいと感づいた？あなたに病気のことを聞かされた時です。なんだと？あの時確かにあなたは顔色も悪く体を壊しているように見えた。だが目だけは違った。あの目は何か大きな仕事をする前の男の目。余命いくばくもない人間のものじゃなかった。目は嘘をつけなかったってことか。じゃあなんでお前は俺が怪しいと踏みながら地方の組織と杯を交わすような行動に出たんだ。ろくな結果にならないことは分かっていたはずだ。こっちはこっちでいろいろあってね。組織は一度大きくなりすぎると海がたまる。その海を一掃するにはいい機会だと思いましてね。真島さんと相談し、あえてあなたの描いた絵に乗ることにしたんですよ。お前の目的は東条会に入り込んだ裏切り者の一掃ってわけか。俺はあんたと違って目先だけを見ているわけじゃない。もっと遠い未来の東条会の在り方を考えてるつもりなんでね。そのためには一度どこかで全国の極道組織の長と面を突き合わせなきゃならない。いい勉強させてもらいましたよ。さあ会長、難しい話はこれで終わりにしましょう。あんたと俺が殺し合えばそれで全ては終わる。病気の話が本当なのかは分からないが、どちらにしろ行く先短い命なんでしょう。何のことだ？このビルにあんたが登っていくのを見た時確信しましたよ。昔のあんたならこんなやり方はしなかったはずだ。堂々と向こう側のビルの屋上に姿を現し、彼らをその手で殺したはず。だがあんたはそうしなかった。桐生さんたちと直接戦うことを恐れたからだ。今の自分に彼らとやり合えるだけの力はない、そう思った。違いますか？黒沢会長、お互い3万人の組織の頂点に立つ人間としてふさわしい引き際にしましょう。三途の川を渡るくらいまでは肩貸しますから。おい、何やってんだ大吾、やめろ。桐生さん、西島さん、後のことは任せましたよ。大吾、お前西島メン、これでやっと俺も六代目って胸張って言えますかね。桐生さん、なぜ狙わないんだ？ I am not a killer. Daigo Dojima never kills. 選んでください。せめて極道らしく自分自身でけじめをつけるのか、それとも
こういう形でしかけじめを取れないのか。選んでください。さあ。あいにくそのどちらも的外れな選択肢だ。そうか。どこまでも甘い男だ。情けなんぞかけたら命取りになるぞ。No effing way. Someone from behind. Morinaga. He's supposed to be dead. Daigo! Oh, it's the guy. Kubota. Daria. Is he? Oh, it's... Osaka Kōyō no...なんでお前がそこにおるんじゃ。行かない。もっとくぼた。I'm confused with the name. お前、カツヤを裏切ったのか。I'm surprised. ダイゴ。He didn't go for the head. キリュウ。Yo. 話してくれ。ダイゴが、ダイゴが。とまあ、こういうことだ。ふざけるな、お前。どこ行く気だ。今からそっち行ってぶっ殺してやる。まあ、いくらお前が叫んだところでこいつは助からない。それより今後の心配をしたらどうだ。例の可愛いお嬢ちゃんのこととかな。はるかお前、ハルカに何しよってんだ。おい、答えろ。答えろ、黒沢。答えろ、おい。黒沢。答えて。キリュウ、どうしてなんだ。どうして俺が来るとこうなるんだ。どうして誰かが犠牲になるんだ。This is キリュウ。なんでだ。The most vulnerable。なんでなんだ。Yes. Chapter 4, we are cruising.